Tako. Gremo lahko. Ja. Možda gremo vzeti kaj? Ja. Ta balakon. Veš, ko tam kaj? A ja, lej, kurda si tla toto stavila. Da tam je tudi nekaj redarstva. Ja, samo prebivališče. Samo redar. Pizda ima dobro variant. Oni nevarnik ne več. Ta nevarnik je le ni. Ne, bi ne pasalo zdaj, fante, izvolite, malo da bomo pogledali tole, kakšen pes zdravo. Ne. A ti snemaš? Ja. Aha, evo nas, tu smo. Ajde, opa. Ja sam tako mislio, kada sam dao telefon? Mislim da u torbica. Ne? Ja nemam tu telefon. Aha, gledaj. Ja, tu, ja na pravim mjestu. Aha. Jelentiš. O ja. A u redu zdaj, ne? Mirna slika i tako. Mirna, ja. Mirna ko vrček. Je. To pa ja. To pa res. Što narediš, ne? Ja? Ko stisneš tu. En, dva, tri. Se malo dolo oprti. Dva. En, dva, tri. Ja, može se zbuditi. Ja. Še spi. Dobro. Ja, zdaj do blagajne jo boš mogel držati. Komod. Če imaš kaj zanimivega, glej, ne vem ga problem, zato da se rezem. Ja, itak se edita polko. Kafe? Fajn, ja, bože. Veš kaj je forum, če bi tule ležali? Ja. Ne, zdaj se spacalo. Zdaj se malo, ja, spazali se skupaj. No. Ja, včasih zezne, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hitreje moraš to. Ne, ti ne moram. Dvakrat. Tik. Hitrejš. Je. Neću. Probi tikrat. Probi tikrat. Ma nemogoče, daj, no. Dobro. Daj, to ti nije moče. Idem stiljeno vse, moraš da flašo, vodke, džur, Že začel. auto, ja, taki malo da bijem, ja. Takoj začne vaditi, ja. Nič čakanja, samo gas. Vidiš u salu, ja. Dove sta Cativano? Adesso capo. A? A? Te, a je to? Volans bus. A ja? Vino. Sej, boljš da gremo tlele šetat, ne? Boljš da gremo kar tle šetat, ob temi da ne gremo.
gremo... Tu? Tule? A, tukaj je, a ja. Evo nas! Ljubica, kad imamo? Evo nas, pa smo prispeli. Kdo me bo slikal? Ne vem, nekaj jaz. Okej, tu bomo zastavili zdaj, čakaj malo. Jebem tišne. Je? Ja, tam! Kaj ne pusti, kako ne pusti. Hello, what's up? Ciao! Ciao! Voilà, thank you. Sorry. Thank you. Le mec il est là, il met dans les bières, je pense qu'il fait partie Evo to da učista prvo. I love that. Jesu spoznao na mono Elvisa. Ja to ti uzora. Say hi, say hi, say hi. Ne, to ne bo dobro. Ne vem, če bo to dobro. No, what's Scottish. The non-lazy one, like who talks the most English normally. I am French. No way. I am. Vidi to gužvo, poglej, a gužvo tule, no. Fajn gužvo. We can do the very bad accent. But we have the bad accent as much as necessary. Only a few people just... Ide be kellene szkenelni, szuper, köszönöm. Még egy személyigazolvást Če jo zgubiš, lahko greš kar direktno domov, veš? Če jo zgubiš, lahko greš kar direktno domov. Tako. So prišli tudi naši prijatelji, so čisto na začetku. Jaka, po kapi ga poznam. Enoč moga vas bom kar počakal, ja. Kaj zdaj? Počakamo? Ja, počakamo. Ja, prav. Jaz moram biti cela. Tam je to, ja, te počakam tule, te... A ti lahko. Ja. No, dej, super. Najlepše, hvala. Ma dej. Tako, smo dobili novo zapestnico 2023, zelena. No, zdaj gremo po avto, peljemo avto v kamp, postavimo šotor in veselica se lahko prične. 2 uri smo čakali v vrsti, niti več, 3, tam nekje. Ogromno ljudi, ko ste videli. Letos bo rekordno leto. Ogromno ljudi, kakšna energija, veselica. Tak sem vesel.
res sem vesel. Res sem vesel. Zdaj moram na bo počakati, da vidim, kje so naši. Ja so rekli, da si nekje tam pred koncu. Ajoj, pogledajte to. Ajoj. No, tu bi bili, če bi vi prišli z unim naslednjim vlakom, tu nekje bi bili. Ja. Mama moja. Rekel, prav kolega, držite se WC-jev. Aha. Oni so nekje na koncu. A? Čau! Čau! Tudi tu se je samo tudi tu se je vrsta nabrala, ne? Ne bi rad bil še enkrat tu nekje. Za danes dovolj, do drugega leta ne čakam več. So rekli, da so nekje na koncu. Ja, da so na koncu vrste. To so rekli pred 20 minutami približno. Pa mora biti tam nekje. Da bomo do vratka vrsta. Ja, smo zgrešili. Ne vem, kje so. So rekli na koncu vrste. Ja, Bog pomagi. Se pa zgubili, vi smo najprej. Ja, so rekli na koncu vrste, da so. A jaz ne moram pomagati, dobro. Je kar je. Je, kar je. Ja, tako. Hej, hej. Kuparno, pizde.
Wait. Please, wait. Hello. Breaking. No, she said Okay. we have the car. Just to look in, please. Thank you. Have a good time. Okay. It's okay. See ya. Yeah. No, cammi Gregor. La camera me la corta. Hey, hey. Mi avvertisci poi pure. Ja, una talenta pukneo bella. Ja, say res, na volta egoista. Jaka, eles. Pizda, jaz se moram pa isti. Greš mi mate, to mi je ni dala. Veței, dușe, super țin. Dependance and inclusive. Colpa da preta. Zato sem rekla, da bi tapiserija vzel.